ndéve g̃uarã che angirũ, jajepy'amongetami jeýma hag̃uáicha ñandie ko'ápe ñaime ko'ápe ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ko árape akonsiderase penendie la Jacob ha Labán oñemoĩramo guare peteĩ ñe'ẽme hikuái oñondive. He'i ko Génesis 30 versículo del 25 al 30 péicha. Raquel oguereko rire imemby José, mba'e ojapo? Jacob he'i Labánpe, Tahamína, tahami jeýna che retãme. Eme'ẽ chéve umi che rembirekokuéra ha che ra'ykuéra aha hag̃ua hendivekuéra. Reikuaa niko mba'éichapa amba'apo porã ndéve g̃uarã. Labán he'i chupe, Che rayhúramo ani reho. Aikuaa Tupã che rovasa hague nde rehehápe. Ere chéve mboýpa ohupyty ne rembiapokue, ne rembiapokue repy ha tame'ẽ ndéve. Jacob he'i chupe, Nde reikuaa mba'éichapa amba'apo ha mba'éichapa aiko ne rymbakuéra che aikóramo guare hesevekuéra. Upe mboyvemi reguerekóvagui Upe mbovymi reguerekóvagui che aju mboyve oñemuña hetaiterei Ñandejára nde rovaságui aju guive ko'ápe. Ko'ág̃a katu amba'apoháma che jupe g̃uarã. Mba'e la ojehúva ko'ápe? Ja ke Jacob imembýma avei chugui la hembireko ohayhuvéva la Raquel, ko'ág̃a he'i Ñandejára ja che rovasáma arekóma doce hijo, once hijo ha una hija. Ha iporãmango che ajevy, ha oho oñe'ẽ la isuégrondi. Ha Labánpe ndogustapái péva. Mba'ére? Pórke Jacob oho guive ohecha la Ñandejára jehovasa tuichaitereía materiálmente, ha upéva ovaloraiterei. Ha ha'e ndojehekyiséi la ijérnogui. Ha ko'ág̃a Jacob he'i, Iporãmako che aha la che familiakuéra, che rembirekokuéra. Cuátroma hembireko prácticamente, porque cuatro kuña omomemby ha'e upépe. Ñande ko heta vése ñapensa mba'e pio Ñandejára ohovasa ko'ã tapicha ko'ãvape, siendo de que ojapo vai heta mba'e. Ñande iporã jajepy'amongeta porã pe apetéma. Ndaipóriko ko yvy ape ári jajavy'ỹva. Ojavy Jacob, ojavy Labán, ojavy Lea, Raquel, ojavy umi tembiguaikuéra, umi empleadakuéra. Sin embargo, Jacob oñarrepenti añetete rupi, Ñandejára okumpli hekovépe la ipromésa ha ohovasa chupe la ifamiliakuéra. Ha ko'ág̃a oñemoĩ peteĩ ñe'ẽme la isuégrondi ikatu hag̃uáicha káda uno otoma diferénte rrúmbo. Péva ñañe'ẽmiéta ko'ẽrõ. Ajépango iporãite jareko enkuénta la Ñandejára miserikórdia. Ñande ñañearrepenti añetetéramo pe ñande rape'avýgui, Ha'e ñanemopu'ã jeýta ha ñanderovasáta. Ñañeha'ãkena jaheka pe ivendisión pe ha'e oipotahaichaite che angirũ. Pehasa porãite ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.